Maria, Renato! Chi è? Chi è? Buonasera Mario Ma... C'è Renato? Non c'è Renato E la cremeria? Mario Parla piano Si Parla piano Si Sta riposando Si Allora, ascolta Sardella Digli a Renato Se lo vedi Gli ho pescato delle gappe sante C'hanno ancora le stimmate Da quanto sono fresche Mi raccomando Glielo dirò ma parla piano Bene Bene Sardella Ma se bastava una pescheria te oggi C'hai una medusa in testa Ma è una... Che c'hai una medusa in testa? C'hai una medusa in testa Arrivederci Mario Ciao, ciao Ma che c'hai una medusa in testa? No Ma be... Buonasera Io Io Ma che mi metti Sardella lo conosco Era vicino Era ancora una sardina Quando veniva Allora Tutto bene Potenza nel braccio Ma che c'hai un dolore C'hai un dolore qui ai gomiti Perché sono arrivato a nuoto No? Sono passato dallo stretto Nel tentativo di allargarlo Una comitata alla Sicilia Una comitata alla Calabria Ma che mi sono sbucciato i gomiti Ma che ho fatto un viaggio Per finire qui Ma è una gara E non è indifferente Nota, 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 nota Io c'ho un mio problemi Perché io Tutti gli stili li so fa Stile rana Ma è una gara Stile farfalla Poi stile d'orso Quello sono un po' più debole Sullo stile d'orso Perché non ho mai capito Ma l'orso Come fa Mi riesce a capire l'orso Come fa La cani La potenza nei bracci Non è indifferente Oh signora I tatuaggi Me li fanno marmisti a me Per dire la potenza nei bracci Che c'ho Ma io ci sono già stato In Calabria A tempo fa Ma è la cani Sono venuto A un certo punto Me lo ricordo Perché ero in apnea A un certo punto Mi sono messo a fumarmi Una sigaretta E ti vedo due persone Che mi guardino Io li riguardo Allora mi riguardino Siamo stati una mezz'ora e mezzo Circa a guardarsi A un certo punto Ho detto Questi chi mi vogliono sfidare A chi sta sotto Più in acqua In apnea Più di tutti Dopo un'ora e mezzo Sono uscito fuori Se non me l'ha accorgito prima Erano bronzi di riagge Se non me l'ha accorgito Me ne sono accorgito Ma Ero già Buon anno a tutti Siamo all'ultimo dell'anno Al bagno maria Ci stiamo già preparando Per fare questa festa Tutto in stile marina Ci facciamo tutti Con i clienti E il bagno La diciamo Cia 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 La marzucca La samba Per fare la samba Si è chiamato l'altro anno Mi piace dire Mariana Cane Si chiamò il gruppo Quello delle oba oba No? Le brasiliane Mariana Cane ma belle Ce n'era una Mariana Cane A un certo punto Mi guardava Io la guardavo Bella Tu boppe Mariana Cane Sapeva il sedere L'aveva tipo gobba L'aveva qua su Non era un sedere Era una gobba La guardavo Le mi guardavo No aspetta Allora io Dopo una mezz'ora e mezzo Ho rotto gli intuci Sono andato E gli ho detto Piagere Sono Mario Dice Piagere Anch'io Io lì per lì Dissi Sarà meglio andare via Prima che parte il trenino Qui ma Delle volte Ti dà via mai Quello che ti può succedere Nelle feste Ma insomma Comunque ragazzi Mi è toccato lavorare L'altro anno Anche per l'ultimo dell'anno Ma lavoro Ve lo voglio Anfino la conta Erimo lì Erimo io Giova Francie Fennà Saccà C'era anche Saccà Io C'era Te ricordi Agostino C'era anche la mia Dice Quella che faceva la Bittrice Non vendeva la Gonnige A sentire Quella che si Dice Era una beccatrice Perché gli Calvava più il pennello Che la Vennige Non so se Insomma Erimo lì A certo punto In mezzo della festa Mi stavo Stavo parlando Mancava un minuto A mezzanotte Viene la Mellabige E mi fa Oh Mario Dico Avige Ce la guardate anche voi No? Non lo ricordo Dice Mario Dice C'è uno A mezzanotte Che dice Aiuto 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 Affoga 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 Dico Maria Anagani Ma che affoga A un minuto A mezzanotte Mi rovina L'ultimo dell'anno No? Comunque Non c'è problemi Mi butto nell'acqua Maria Anagani Era freddo Con le pigni All'ulcinetto Che mi ha fatto La pige Mi butto nell'acqua No, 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 no Che io ho una potenza Che braccia Che non è indifferente Maria Anagani A un certo punto Mentre notavo Sento una volta Nella testa Maria Anagani Tiro sulla testa Non avevo preso pieno Con la testa Un gruppo di isole E sono lì Che vibriano ancora Maria Anagani Le tremiti So se la vedete Ma Hanno preso il nome Dalla testa E la tirata Ma guarda Allora lascio Mancavano 30 secondi A mezzanotte Dico Qui bisogna Mi spiego No Nota nota Insomma Per farvela breve Mi sono fatto Un mazzo così Per arrivare A salvare questo Che stavo affogando Mancavano 5 minuti A mezzanotte A un certo punto Quando arrivo lì Nota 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 Sto per pigliare Lui fa Aiuto Bevo bevo Ma che bevi Mancano 3 secondi A mezzanotte Alla fine Si beve tutti insieme No Ma che bevi Io la paga Non mi vuole Amiglia Di Che Che Oh yeah